Гамәлдәр. 21-нче бүлек. Без улар менән һаубуллашып юлга сыктык һәм туп-туры Кос утрауындагы калага килдек. Икенче көндө Родоста, онан Патара утравында булдык. Унда Финикия өлкәһенә баручы карапты табып ултырдык та кузгалып киттек. Кипр утравын көньягынан урап үтеп, Сүрия өлкәһенә табан йөздек. Тирдә тукталыш яһанык, сөнки унда караптан йөк бушатылырга тиеш ине. Шәкертләрде эзләп тапкандан һуң, яндарында 7 көн булдык. Улар, рух күрһәтүеннән сыгып, Павелды Иерусалимга бармаска кисәтте. Китер вакыт җиткәс, юлга сыктык. Барлык иман тотучылар катындары һәм балалары менән безне кала ситенә тиклем озата барды. Яр буена килеп җиткәс, бөтәбез бергә тубыкланып, дуга кылдык. Хушлашкандан һуң без карапка утырдык, улар өйдәренә кайтып китте. Юлыбызны дәвам итеп, Птолемаида калаһына килеп төштек. Унда имандаштар янына барып, улар менән 1 көн булдык. Икенче көндө Павел менән без Кесарияга килдек һәм Иерусалимда һайланган 7 ярдәмченең береһе һөйнесле хәбәрде таратучы Филипптың өендә тукталдык. Уның Алла сүзләрен игълан итүче пәйгамбәр кызлары, кияүгә сыкмаган 4 кызы бар ине. Без килүгә берничә көн узгач, Яһудиянән Агаф исемле бер пәйгамбәр пәйда булды. Ул безнең янга килеп, Павелдың билбавын алып, үзенең аяк-кулын бәйләне. Изге рух, Иерусалимдагы яһүдтәр был билбауның ияһен бына шулай бәйләясәк һәм уны мәҗүсиләр кулына тапшырасак дип әйтә. Тине Агаф. Буны ишеткәс, без һәм унда булган башка кешеләр Павелдың Иерусалимга бармауын үтендек. Әмма ул: "Һез нимә эшләйһегез? Нигә илайһыгыз һәм минең йөрәгемде телгеләйһегез? Мин Раббы Гайса исеме хакына Иерусалимда тоткын булырга гына түгел, үлергә лә әзермен", дип җавап бирде. Без иһә уны күндерә алмагач, тынысланып, Раббының ихтиярын сабылган. Тинек. Кесарияла берни тиклем вакыт үткәргәс, йыйынып Иерусалимга киттек. Безнең менән бергә Кесариянан берничә шәкерт тә барды. Улар безне күптән иманга килгән Кипрлы Мнасон атлы шәкерт янына без тукталасак өйгә алып барды. Иерусалимга килгәс, имандаштар безне шатланып кабул итте. Икенче көндө Павел Якуб янына килде. Без дә уга ярып бардык. Унда барлык бердәмлек өлкәннәре йылгайны. Павел уларны сәламләгәндән һуң, үзенең хезмәте аша Алланың башка халыктар арасында нидер эшләгәнлеге турында ентекләп һөйләп бирде. Уны тыңлагас, ундагылар Алланы данлап Павелга: "Беләһеңме, имандаш? Тинеләр. Яһүдтәр арасында инде нисә мең иманга килгән кеше бар. Уларның бөтәһе лә Муса канунын бик ихлас яклай. Һинең хакта уларга, һин янәһе бүтән халыктар арасында яшәгән, барлык яһүдтәрне улдарын сөннәткә ултыртмаска һәм яһүд халкының йолаларын тотмаска өндәп, Муса канунынан баш тартырга өйрәтәң икән дип әйткәннәр. Нимә эшләргә? Әлбиттә, улар һинең килүеңне ишетер. Шуга күрә кәңәшебез шул. Бездә нәҙер әйткән 4 кеше бар. Улар менән бергә таҙарыныу йолаһын үтә. Сәстәрен алдыра алһындар өсөн уларҙың сығымдарын үҙ өҫтөңә ал. Бөтәһе лә һинең хаҡта ишеткәндәренең дөрөҫ түгеллеген һәм үҙеңдең дә ҡанунға буйһоноп йәшәүеңде күрер. Инде Гайса Мәсихкә инанган башка халык кешеләренә килгәндә, без уларга үҙебеҙҙең ҡарарҙы әйтеп хат яҙҙык. Ялған илаһтарға ҡорбан итеп килтерелгән ризыҡтан, ҡандан, быуып үлтерелгән хайван итенән һәм енси аҙғынлыҡтан тыйылығыҙ, тинек уларға. Шулай итеп, икенче көндө теге кешеләрҙе үҙе менән алып, Павел улар менән бергә таҙарыныу йолаһын үтте. Шунан һуң Алла йортона инде. Унда ул таҙарыныу көндәренең ҡасан тамам буласағы һәм ҡасан уларҙың һәр береһе өсөн ҡорбан килтереләсәге хаҡында иғлан итте. 7 таҙарыныу көне үтте тигәндә, Асия өлкәһенән килгән бернисә яһүд Павелды Алла йортонда күреп, уға ҡаршы бөтә халыҡты ҡотортто. Уны тотоп алып: Израильдәр, ярҙам итегеҙ! Бөтөн ерҙә беҙҙең халыҡҡа, ҡанунға һәм был урынға ҡаршы өйрәтә торған кеше ошо. Өҫтәүенә, яһүд булмағандарҙы Алла йортона алып килеп, был изге урынды мәсхәрә итте, дип ҡысҡырҙылар.
Улар уны элегрәк ҡалала Ефес кешеһе Трофим менән бергә күргәнлектән, Павел уны Алла йортона ла алып ингән дип уйлайҙар ине. Бөтә ҡалала ығы-зығы ҡупты. Төрлө яҡтан халыҡ йыйылды. Павелды Алла йортонан һөйрәп алып сыҡтылар да, шунда уҡ ҡапҡаларҙы бикләп ҡуйҙылар. Улар уны үлтерергә тырышҡан мәлдә ғәскәриләр башлығына бөтә Иерусалимда башланған буталыш тураһында хәбәр иттеләр. Ул шунда уҡ ғәскәриләр һәм йөҙбашылар менән бергә халыҡ йыйылған ергә йүгерҙе. Кешеләр башлыҡты һәм ғәскәриләрҙе күреп, Павелды туҡмауҙан туҡтаны. Ғәскәриләр башлығы яҡыныраҡ килеп, Павелды ҡулға алырға, уны 2 сылбыр менән бығауларға әмер бирҙе. Был кеше кем һәм ул нимә эшләне? Тип һораны ул. Халыҡ араһында берәүҙәр бер нәмә, икенселәре башҡа нәмә ҡысҡыра башланы. Ғәскәриләр башлығы бындай шау-шыуҙа эштең ниҙәлеген белә алманы. Шунлыҡтан Павелды нығытмаға алып барырға ҡушты. Улар баҫҡысҡа килеп еткәндә, халыҡ ҡыҫырыҡлағанлыҡтан, ғәскәриләргә Павелды күтәреп барырға тура килде. Халыҡ төркөмө: Үлем уға! Тип ҡысҡыра-ҡысҡыра эйәреп барды. Нығытма ишектәренә яҡынлашҡас, Павел ғәскәриләр башлығына: Һиңә бер нәмә әйтергә мөмкинме? Тине. Һин грекса беләһең икән дә баһа? Тип ғәжәпләнде теге. Тимәк, элегерәк фетнә күтәреп, 4000 юлбасарҙы сүлгә алып сыҡҡан Мысыр кешеһе һин түгел? Мин Яһүд. Киликия өлкәһендәге арыу уҡ танылған Тарс ҡалаһынан. Үтенәм, халыҡҡа һөйләргә рөхсәт ит. Тине Павел уға. Ғәскәриләр башлығы рөхсәт бирҙе. Павел баҫҡыста торған килеш халыҡҡа ишара яһаны. Тәрән тынлыҡ урынлашты һәм Павел Яһүд телендә һөйләй башланы.